Ning mata day kog sayuan na og gisugdan ako kung adlaw sa paghakot og tubig og paghuman na mainit kay para masudlan ang tiyan. Painit. Ug human og hakot. Paghuman ako pa mainit na sodas kung una-una murag lami man itira og pull up nga pinaglubag-lubag. Og mao na ning kalakihan yung nakita ko nang gipikhan og nikuha lang kuan na niya balik 19. Og paghuman na imbes magkuha na ko sa akong asawa nag-uwan man noon mao to ato la sa ni palabyon. Nakaw noon ta. Uwan pa man. Ato sa pagion. O pag-agi sa uwan sakto sa nakalabang na mi og mao ning kalakihan yung nakita na malit na sad mga utanon. Ning lahos na dayon pa uli sa balay wa daghang istorya gikulata dayon ng mga hugason. Bok-bokon ta na. Mao to pag-abot rin na pita gibukbok na nako mga hugason og paghuman na to diha sa hugas gibukbok na sad ni nako akong kagalingon nag-homework out na tag pinalight ba ana ra gud na siya og adliban na to gamay kay para sad makabumba ta og atong muscle maundan og masudlan ba unya akong gitiraan niya tiyan og ang legs unya diri na pita sa inyong mga nakita diha tiyan ba na akong gitirahan ha inighuman ana ang paa enjoyon lang usa ni nato atong core workout kay para mo gamay-gamay ni atong tiyan og paghuman dan pita diha na nato gibirahan ang atong legs tulo ni siya ka klase og nikuha ko ani niya tag 50 reps ni total siya og 150 tanan kay para raman sad ni masudlan atong paa ba kay para ato raman sad ni siya maayo nang inigdagandagan nato natay kusog gamay og paghuman nato sa legs kinahanglan ginata tong tirahan atong dughan og unsa may ninong kalakiha sa pagtira na ko aning 5-5 hard push up nako ni samok bitaw niya akong ikaduha mao to nagduwa-duwa na lang mi og paghuman pa to aning mga push up ha tan-awa gud na yang kalaki kita nagbumba siya sa nagbumba na sa siya ba og paghuman na dandapitan ni pauli sa balay og nagpundok-pundok mingos ka pamilya og nagkaon-kaon og fries gamay sab dayon nanilhig sa pagkahapon og sa pagkagabi ana ni hapon na sad mi sa akong pamilya gi-enjoy lang gyud ni namo kaon rin dapita og tawgi ang tirada og samtang nagkaon ko ana ni chat ako mga higala nga mag LSD daw kuno mi Danau to Cebu og mao ning kalakihan yung nakita nag-ilis na sad ko lutag motor sa kong brad eh sis sinawa na brad ako na gagawa dagan mi paggabi ba David ka? dagan mi Ano ba mo? kami Alvin og Chay night run sa gabi o pagkataod-taod ana niabot na sa dayon ako mga kauban ug mao na ning kalakihan yung nakita mo nagisugdan og dagan enjoy lang gyud din ako og dagan kuyog diri akong higala kay karon pa mi kakuyog og dagan balik ani niya taod-taod na to katong last ba kay tuig na kapingur ang nilabay og sa wala damhang itabuan na amo ditay mga idol diri sa 7-Eleven ba sa may magay og shout out ani nila mao to pag humana mo dandapitan ipadayon na sa dayon migdagan kay medyo murag distansya para buto gamay unya gipadayon lang gid na muglabay among tilog para malingaw mi ba kay tagsa ra kay ning hitabuaw sa sige na mugdinagan diha naabot na sa dayon mi sa Cebu City SM lasyon pa din ni mao to ni padayon lang gyud mi kay murag distansya pa ni gamay og pag-abot ng adto mao ning kalakihan yung nakita ning inom na kog pukari diri sa Mandawi kay pirti ng ugaha sa kututunlan kay para makatubil sa tabatambal masan ni sis uhaw mao to naka-recover naman tagamay kay nakainom naman ta ni pukari kay pawa man kun dehydrate og mao ning kalakihan yung nakita og naa na mi sa Cebu City ning padayon lang og dagan sa sige na mog dinagan naabot na mi sa mong padulngan ang gitawag og Magellan's Cross Basketball night. Ball is life. nagsugod og dagan sa Danau nahuman og dagan diri Cebu City okay ra kuyog na ko brother Chay LSD Sabado da Domingo no Sakto jud brad. nagpicture na dayon mi og sa wala pa ko ni uli ni birada sa kong 60 ka push up ug paghuman na tog push up diyan wala na may jeep og mao na ning kalakihan yung nakita among gisakyan kay e-bike na naghuwat na dayon mi diri sa Andox terminal og baligos ka oras ug naabot na dayon mis Danau salamat kayo sa sunod na sad guys tana mis maslog na uli na gitawon mi kay brother Chay sis salamat ya brad Pero desad. sunod na sad salamat kayo sa sunod na sad